sağlıklı bir şekilde ilerleyip işleri bittiğinde de sistem kaynaklarını temizleyerek ayrılmaları için çok önemlidir. Öyleyse öncelikle constructor yapıcı hakkında konuşalım daha detaylı olarak. Constructor bir nesne oluştuğu anda, yani bellekte ona yer ayrıldığı anda sistem tarafından otomatik olarak çağrılan özel bir metottur. Siz bunu elle çağıramazsınız. C++ dilinde bir nesne tanımladığımızda veya new anahtar kelimesini kullandığımızda derleyici bizim için bu metodu çalıştırıyor. Peki işlevi nedir? İşlevi temel görevi, yani yeni oluşturan nesneyi başlatmaktır. Bu ne demek oluyor? Nesnenin özelliklerini, yani değişkenlerini ilk, yani varsayılan değerleri atamak, nesnenin kullanımına hazır hale gelmesi için gerekli birkaç ayarları yapmak veya nesne için ihtiyaç duyulan diğer kaynakları tahsis etmeye yarıyor. Constructor nesneyi daha baştan ve düzgün ve tutarlı bir duruma getirmeye yarıyor. C++'daki özellikleri. Constructor metodu her zaman sınıfla aynı adı sahip olmayabilir. Yani böyle bir şey yoktur. Hiçbir geri dönüş türü belirtilmez. Yani void bile yazılmaz. Farklı parametre listelerine sahip birden fazla constructor tanımlayabiliriz. Buna constructor aşırı yüklenmesi, yani overloading deniliyor. Örnek bir anlatım dersek, burada gördüğü gibi. Diyelim ki bir araba sınıfımız var. Constructor'ını araba, yani sınıfı string marka, string model şeklinde tanımlayabiliriz. Böylece araba benim arabam. İşte atıyorum Ford Focus dediğimiz anda araba nesnesi doğru marka ve model bilgileriyle otomatik olarak oluşmuş oluyor. Yani nesnemiz daha doğarken doğru bilgilerle yapmış oluyor. Şimdi de destructor, yani yıkıcıya bakalım. Tanımı destructor bir nesnenin yaşam döngüsünün sonunda, yani nesne bellekten kaldırılacağı zaman, örneğin yani tamamlanan bir kod bloğunun dışına çıktığında, program sona erdiğinde veya delayed anahtar kelimesi açıkça sildiğinde sistem tarafından otomatik olarak çağrılan bir özel metottur bu da. Constructor'ın yaptığı işin tam tersini yapmaya yarıyor. İşlevleri arasında temel amacı nesne program boyunca kullandığı tüm kaynakları, yani dinamik olarak ayrılan belleği, açılan dosyaları, ağ bağlantıları ve benzeri gibi şeyleri düzgün bir şekilde serbest bırakmak ve temizlemektir amacı. Bu bellek sızıntıları gibi istenmeyen durumları önlemek ve sistem kaynaklarını verimli bir şekilde kullanmak için önemli, yani kritik bir öneme sahip oluyor. Peki C++'daki özelliklerine bakarsak, destructor'da sınıfla aynı ada sahiptir, ancak adının önünde her zaman bir böyle tire sembolü bulunuyor ve parantez içine alınmıyor. Yani hiçbir paranteze alınmıyor ve hiçbir geri dönüş türü belirtilmiyor bunda da. Bir sınıfa yalnızca bir tane destructor bulunabilir, aşırı yüklenemez. Örnek verirsek, eğer bir nesneyi, bir dosya açıp onun üzerinden işlem yapıyorsam, destructor içinde bu dosyayı kapatma işlemini yapmış oluyoruz. Böylece nesnenin işi bittiğinde açtığı dosyada otomatik olarak kapanıyor ve sistem kaynakları boş yere meşgul edilmemiş oluyor. Buna temizlik de diyebiliriz, yani vazgeçilmezdir. Destructor'da dinamik bellek ve kaynaklar temizleniyor. Bu kısmı önemli. Constructor'da nesneyi güvenli bir şekilde başlatmaya yarıyordu. Öyleyse geçelim. Object Oriented Programming'in prensipleri. Şimdi geldik nesne yönelimli programlamayı modern yazılım mühendisliğinin bu denli güçlü ve etkili bir araç haline getiren temel prensiplerini. Bu 4 prensip sadece kod yazma tekniklerini değildir, aynı zamanda yazılımımızın daha kaliteli, daha yönetebilir ve daha sürdürülebilir kılmak için bize yol gösteren altın kurallardan biridir. Her birini anlamak iyi bir yazılımcı olmanın da önemli adımlarından biridir. Öncelikle kapsüllemeye bakacağız. Neden mi önemli? Çünkü verilerimizi koruyup kodumuzu düzenlemeye yarıyor. İkinci olarak miras konusu, yani inheritance konusuna bakacağız. Neden önemli? Çünkü kod tekrarlarını önlüyor ve düzgün yapılar kurmamızı sağlıyor. Üçüncü olarak çok biçimli, yani polymorsifine bakacağız. Neden mi önemli? Çünkü yazılımımıza esneklik ve genişletebilirlik kazandırmaya yarıyor. Soyutlamada da karmaşık detayları gizleyerek sadece önemli bilgilere odaklanmamızı sağlıyor. Bu 4 prensibi derinlemesine anladığımızda sadece C++ değil, diğer tüm nesne yönelimli dillerdeki kod yapılarını da çok daha iyi kavramaya başlayacaksınız. Şimdi ilk prensibimiz olan kapsülleme ile başlayalım ve veri güvenliğinin neden bu kadar olduğunu incelemeye başlayalım.